چشمی ما بیا، بر دلی ما گر نمی آیی به چشمی ما بیا. از محیط اندیشه داری بر لبی دریا بیا، از محیط اندیشه داری بر لبی دریا بیا. خاک بر چشمم زند نظاره همچون گیربان، ای نسیمی پیرهن از دامنی صحرا بیا. ای نسیمی از دامنی صحرا بیا. از تپیدن ریخ زری از تپیدن ریخ زری دنبالو پر مرا، بر سری سیدی خودی سیادی بی پروا بیا. بر سری سیدی خودی سیادی بی پروا بیا. سینه را چون لال از داغت چراغان کردم، در چمن بهری تماشا ای گلی رنا بیا. از نگاهت می توان سیری گلی بادام کرد، چشم در راهی تیم ای نرگسی شهلا بیا. خانه دل کردم چون صفحه آیینه ساز، یک شب از بهری دوای شمعی باز ما را بیا. چشمی سیدا موای تو آفتابی در مقامی خود بیا
تنها بیا بر دلی ما گر نمی آیی به چشمی ما هر آهنگ در زیر نوای خود خاطره های بسیار خوب را دارد، خواه برای سراینده و خواه برای شنونده. آهنگ های خوب هیچگاه از بین نمی روند. آنها سال تا سال بازخوانی می گردند، بیشتر و بیشتر با صداهای گوناگون صدا می دهند، اجرا می گردند و همین گونه آهنگ ها همیشه در یاد و خیال در خاطره های ما هستند. همین آهنگی که حالا صدا داد در شمار همین گونه آهنگ های بسیار خوب و معروف بود که سالها پیش آن را استاد بای محمد نیازوف سرایده بودند و همین گونه بارها بازخوانی گردید. دوستان سلام، این برنامه خاطره ها است نظارتان و حالا در مهمانی نوبتی برنامه خاطره ها هستند انسامبل شش مقامی فیلارمونی دولتی جمهوری تاجیکستان و همین سرود را حالا برایمان اجرا کردند رستم رحیموف، یکی از سراینده های خوش آوازی همین انسامبل. صحبت را همراه ما ادامه می‌دهند دلیل رسولوف، یکی از سرایندگان دیگر و جوان و حرفه‌ای انسامبل شش مقام. خوش آمدید همگی به برنامه ما. سلامت باشید. سرآول سلام و درودی خود را به بینندگان تلویزیونی سفینه میرسانم، خصوص به مخلصان برنامه خاطره ها. سرودهای استادان گذشته را خاطره میکنیم و بازم تکرار میکنیم. بله، گفتیم که این سرود از استاد بای محمد نیازوف بود. این سرود را آن کس سرایدند و بعد از آن کس باز بارها بازخوانی گردید و گروه شما نیز تصمیم گرفتید که این سرود را بخوانید. درباره این یک کمی بگویید، چگونه شروع شد که بازخوانی کردید؟ آهنگ های استاد بای محمد نیازوف و دیگر استادانی که گذشتند بسیار آهنگ های والا است از جهتی آهنگ و هم از جهتی متنی که آنها انتخاب کردند و همین است که در انسامبل ما آهنگ های استادان گذشته شش مقام را ما بازخوانی میکنیم و از طرف سرایندگان این انسامبل سراییده می شود. سرودی که صدا داد در اجرای رستم رحیموف، آوازی این سراینده بسیار با همان دیاپازونی که استاد بای محمد نیازوف داشتند و صدایی که آن کس داشتند بسیار مانند است و محض خود همین سراینده با همون سرودهای استاد تکیه میکنند. از همین سبب ما این سرود رو انتخاب کردیم، به واسطه خود آن کس انتخاب کردند و ما با همراهی مطربان چیره‌دست انسامبل آماده کردیم و امروز پیشکشی تماشابینان گردانیدیم. سلامت باشید. سرودهای استاد یک سرودهایی بودند که آنها هیچگاه از بین نمیروند. هر یک سرودش در علاهیدگی جذاب بود. هر یک سرودش تا حال برای والدین ما، برای بابا و بیبی، برای پدر و مادران ما همچون خاطره های بسیار زیبا هستند. در گوش آنها وقتی که صدا می‌دهد به یادشون خاطره های زیبا رو می‌آورد از دوران جوانیشون. و استاد همین گونه نفری بودند که اسم خود را برای همیشه در خاطره های مردم ثبت کردند با سرودهای خوبی خود. در این مورد شما چی نظر دارید؟ بله، مقصد سراینده، مقصد هنرمند همین است که از خود یک میراث، یعنی که میراث چی است؟ یعنی که همون سرود و آهنگ خود رو باقی ماند و با تماشابینان، با مخلصان خود نام خود رو باقی گذارد. واقعا استاد بای محمد نیازوف چه که شما قید کردید علاقه نام خود رو در موسیقی کلاسیکی تاجیک شش مقام ثبت کردند، یک جایگاه خود را دارند و آن همون هنر و استعدادی که آن کس دارند امروز شاگردان، هواداران آن کس پیگیری آن کس هستند و دوام دهنده کاری آن کس هستند. و بسیار خوب است که قدر میکنند، بسیار خوب است که نمیگذارند از بین برود و یادآوری میکنند هرگاه به ما اسم همین بزرگان صنعت را، جوانانی که حالا در این جاده قدم گذاشتند. و غیر از این سرودی بیا، شما در انسامبلتون باز کدام سرودهای از استادان بزرگ را بازخوانی میکنید، کار میکنید روی آنها؟ تشکر زیاد. ما برابر سرودهای شش مقام
яъне ки мо аз аввал сурудҳои шашмақомро интихоб мекунем аз шашмақом ва баъдан яктоги суруд аз устодони гузаштаи худамон интихоб карда онро омода месозем. аз устод хеле ки гуфтед Боймуҳаммад Ниёзов, аз устод Содирхон Ҳофиз, аз устод Ҷӯрабек Набиев, Ҷӯрабек Муродов ва дигар устодоне ки нақши худро дар ана ҳамин санъати тоҷик гузоштаанд, аз оҳангҳои онҳо интихоб карда омода месозем ва ба барномаҳои консертие ки барпо мегардад дар дохили филармония ва берун аз он иҷро мекунем. дар баробари оне ки сурудҳои устодонро кор мекунед, гуфтед ки сурудҳои навбанав низ худ эҷод мекунед. Бале, баробари сурудҳои устодон мо эҷод ҳам мекунем ва ана ҳамон суруди эҷодкардаи худро чӣ хеле ки гуфтам бо мутрибон кор мекунем, маслиҳат мекунем ва онро омода мекунем. Шашмақом хоси нафароне аст ки маъниро дарк мекунанд, хоси барои нафароне аст ки онҳо воқеан мусиқиро дарк мекунанд ва вақте ки аввалин маротиба нафар шашмақомро гӯш мекунад, бовар кунед ин табиӣ аст ки намефаҳмад, гумон мекунад ки ҳамин гуна як суруд садо дода истода, вале вақте ки чанд бор гӯш мекунӣ, вақте ки вориди шашмақом мешавӣ, маънии бисёр бузурги онро дарк мекунӣ, як оромиши хоса бароят мебахшад, бароят ҳаловат мебахшад. Барои шумо шашмақом чист? барои ман шашмақом як баҳре ҳаст ки баҳри беканор аст. барои шашмақомро дарк кардану шунавидан фидоӣ будан дар кор. Фидоӣ ин миллат будан дар кор, зеро ки шашмақом моли тоҷикон аст. яке аз ганҷинаҳои бебаҳои миллати тоҷик аст ки дар арсаи байналмилалӣ моро муаррифӣ мекунад. як дунёи ман аст шашмақом. бе шашмақом ман худамро тасаввур карда наметавонам ва умуман як мусиқие мебошад ки мусиқӣ шоҳасари безавол мегӯянд. ва вақте ки як санъаткор аз ҳамин зина мегузарад, ӯ аллакай воқеан як сароянда ҳисоб мешавад. дигар жанрҳоро хондан барояш осонтар мешавад. ин мактаби бузургест барои як санъаткор гумон мекунам ва дар филармонияи давлатии Тоҷикистон махсусан ансамбли шашмақом ҷавонон бисёр ҳастанд ки ҳамин равияро интихоб карданд. бале, бисёртар ҷавонон кору фаъолият мебаранд. бо вуҷуди ҷавонон мо инҷо устодони санъати шашмақом дорем, зеро шашмақом ин аз насл ба насл тариқи устод шогирдӣ то ба мо расидааст. мо низ ҳамин анъанаро идома медиҳем, аз устодони худ меомӯзем ва ба насли оянда мерос мегузорем. саломат бошед. биёед як суруди дигар мешунавем ва боз суҳбатро идома медиҳем. پریشانی که من دارم چی میپرسی زیوالی پریشانی که من دارم زیادش باری آن عشقی سوزانی که من دارم تمامی هستیم سوزد ز داغی آتش هجران تمامی هستیم سوزد ز داغی آتش هجران
саломат бошед. Ташаккури зиёд. Ин оҳанг як каме ошно буд. Гумонам ин оҳангро шунида будам ё аз устод Зафар Нозим ё аз устод Бой Муҳаммад Ниёзов. Чӣ гуна ба сурудҳои ин устодон шабоҳат дорад каме? ин суруд яъне ки ин оҳанг дар равияи ана ҳамон оҳангҳои устодони забардасти тоҷик устод Бой Муҳаммад Ниёзов ва устод Зафар Нозимов эҷод шуда рӯи кор омадааст ва воқеан оҳангҳои устодони гузаштаи мо бисёр дилнишину форам буд ки имрӯз шогирдони ана ҳамон устодони гузашта аз устодони худ илҳом гирифта яъне ки кори онҳоро пеш мебаранд. Шогирду устод гуфтем, шумо худ шогирди ки ҳастед? Он нафароне ки ба ман қадри ҳам ягон сурудро ягон порчаи сурудро низ ба ман омӯзонданд, ман устоди хеш меҳисобам. Устоди ман дар ҷодаи санъат яъне Шашмақом устод Ҷӯрабек Набиев, устод Мастона Эргашева, устодони зиёде ба ман ҳаққи устодӣ доранд. Яке аз онҳо аз устод Ҷӯрабек Набиев дар коллеҷи санъат ҳунар омӯхтаам ва дар консерватория бошад аз устод Мастона Эргашева. Кор кардан бо ин устодони санъат чӣ гуна аст? Вақте ки ҳамроҳашон кор мекардед, шумо як ҷавоне ки шавқ доред, ҳавас доред танҳо, вале нозукии касбро намедонед. Сабки омӯзонидани онҳо чӣ гуна аст бароятон? То кадом андоза писанд аст? Ташаккури зиёд. Ҳар як устод услуби дарсдиҳии худро дорад ва вақте ки ман дар коллеҷи санъат мехондам, сабку услуби дарсдиҳии устод Ҷӯрабек Набиев дигар буд. Устод бо ҳамроҳии мо меомаданд, сурудро як бор ба мо хонда медоданд ва мо онро сабт мекардем. Ҳам дар хотир ва ҳам дар тариқи телефони мобилӣ сабт мекардем ва баъдан онро омода мекардем. Дар вақти машқ, дар вақти холигӣ онро тамрин карда омода мекардем ва баъдан дар дарси навбатӣ устод онро гӯш мекардану ва камбудиҳои онро бартараф мекарданд. Дар консерваторияи миллӣ бошад ба ҳамин тариқ. Умуман услуби устод шогирд як аст. Устод мехонад, шогирд такрор карда ҳамон сурудро меомӯзад. Дар ҷамъ гирем услуби тамоми устодони мусиқии суннатии классики Шашмақом як аст. Ҳар як инсон, нафаре ки чи дар ҷодаи санъат аст ва чи дар дигар корҳо фаъолият мекунад, як сабки кори, як шеваи кори ба худ хосаро дорад ва мо шогирдон аз ҳар кадоми онҳо як чизе омӯхта худро месозем. Вале ба ҳар ҳол сабки онҳо бароямон писанд аст. Кӯшиш мекунем ки дар равияи яке аз онҳо каме бештар рафта бошем, каме бештар ҳамон равияро дӯсттар медорем. Шумо равия, сабки кадом устодони санъатро меписандед? Камакак аз устод Ҷӯрабек Набиев, камакак аз устод Мастона Эргашева, дигар устодони санъати худамон гирифта як мехоҳам як тарзу услуби худро, хоси худро дошта бошам, яъне ки омода созам. Ва аз устодонатон шумо низ сурудҳоро бозхонӣ кардаед? Бале, бисёр. Мо пайваста аз устодо бозхонӣ мекунем, ёдовар мешавем, зеро дар ана ҳамон суруду оҳангҳои сафту навоҳои онҳо мо ба воя расидем ва ин қарз аст гӯемам, хато намекунем, зеро вақте ки суруди устодонро мо бозхонӣ мекунем, баъдан шогирдон яъне ки насли нав ана ҳамон суруди устодонро бозхонӣ мекунанд. Ана ҳамин аст ки сурудҳои устодони гузашта то ба мо омода расидааст. Яке аз сабабҳои асосии оҳангҳое ки аз замони қадим ба мо расидааст, Шашмақом махсус ба мо расидааст, ана ҳамин аст ки бозхонӣ кардани анамон сурудҳо то ба мо расидааст. Барои поси хотири онҳо ин сурудҳоро зиндатар мекунед ва мухлисон пешкаш мекунед. Ва аз устод Ҷӯрабек Набиев ки ҳамроҳатон кор кардааст, ба шумо омӯзиш додааст, гуфтед, сурудҳо бозхонӣ кардаед? Бале, ман дар барномаҳои қаблӣ ки дар ана ҳамин студия сабт шуда буд, махсус як барнома дар бораи устод Ҷӯрабек Набиев сабт карда будам ва имрӯз низ ман мехоҳам ки ана ҳамон сурудҳое ки устод эҷод кардаанд онҳоро сароям. Чун сурудҳое ки устод эҷод кардаанд ҳамаи онҳо беҳамтоанд, аз ҷиҳати матну оҳанг бисёр воло ҳастанд ва ба шунаванда тез таъсири худро мерасонад. Не ин ки дар барномаҳо, дар бисёр чорабиниҳои
фарҳангӣ низ ман оҳангҳои устодро сароидам. Ҳатто дар хато накунам соли 2014 дар 80-солагии Содирхон Ҳофиз ман шахсан бо устод якҷо суруд сароидагӣ ҳастем ки ин хеле бо ин ифтихор мекунам. Рисолати шогирд ҳамин аст ки суруди устодро бояд ҳатман сароида бошад. бале ва вақте ки сурудҳои устодро бозхонӣ мекунед, вақте ки онҳо садо медиҳанд, чӣ хотирае аз устод дар зеҳнатон пайдо мешавад? хотираҳои бисёр аҷоиб. Ана ҳамон хотираҳое ки мо бо устод ҳамроҳ кор мекардем, мо устодро чӣ хел қабул мекардем, бо устод чӣ суҳбатҳо мегузарондем, чӣ насиҳатҳое ки устод мекарданд, ана ҳамон лаҳзаҳо ба хотирамон мебиёянд вақти ҳангоми иҷроиш. ва ҳоло кадом суруди аз устод Ҷурабек Набиёвро барои мо ҳамчун армуғон овардаед? суруд ном дорад бо худ чӣ мебарӣ. матн аз устод Фарзона мебошад, оҳанг аз устод Ҷурабек Набиев. Медонед, як чизро бояд ман қайд кунам ки устод Ҷурабек Набиев дар кулвори анамо эҷодиёти худ аз устод Фарзона бисёр ғазалҳо интихоб кардаанд. ва чаро шумо маҳз ҳамин сурудро интихоб кардед? матнаш барои шумо чӣ гуна аст? Чӣ гуна қабул кардед? Бо худ чӣ мебарӣ? яъне дар матни он гуфтааст ки эй дӯст, аз ҷаҳон бо худ чӣ мебарӣ? аз ин ҷаҳон ҳамаи мо дасти холӣ меравем ва аз ин ҷаҳон ягон чиз бурда намешавад. ва шоир ва оҳангсоз низ бисёр кӯшиш кардааст ки шеър ва оҳангро ба ҳам талъам дода як оҳанги як суруди зебо офарад. як суруде бошад ки бисёр таъсирбахш бошад. бале, воқеан ҳам бисёр як суруди таъсирбахш эҷод шудааст ва агар иҷозат бошад мо он сурудро пешкаши тамошобинон гардонем. бале, албатта, чун шумо ҳамроҳи мо суҳбат кардед, намешуд ки шумо бе сароидани суруд аз барномаи мо биравед. ва дӯстони азиз, оҳиста оҳиста фурсати анҷоми барнома аст ва бори дигар ёдовар мешавем ки дар ин барномаи хотираҳо мо зери навои оҳангҳои устодони бузург суҳбат кардем ва барои ин иҷроҳо моро ҳамроҳӣ кардан ансамбли шашмақоми филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи устод Акашариф Ҷураев ва ҳоло як таронаи дигар дар иҷрои ҳамин гурӯҳи бисёр хубу ҳирфавӣ мешунавем ва то хотираҳои дигар хайр мегӯем. ای دوست از جهان با خود چی میبری؟ ای دوست از جهان با خود چی میبری؟ ای چون همه روان با خود چی میبری؟ نه گل بری نه پول بر درگهی قبول در روز امتحان با خود چی میبری؟ در روز امتحان با خود چی میبری؟ چیزی اگر بری پنهان ز چشم خود از چشم حق نهان با خود چی میبری؟ گر دست
بر فتح آسمان آخر بخواب دام با خود چی میبری زیبا اصالتام فروخ رسالتام بر گنجی اردوان با خود چی میبری بر گنجی اردوان با خود چی میبری بر لوحیات ها ماند که ساید است نیکی جاودان با خود چی میبری خالق منو تو را تمدید عمر کرد ای جان تو بجان با خود چی میبری نیکو مرا میمان فردا سلام میمان حالا مرا بمان با خود چی میبری حالا مرا بیمان با خود چی میبری ای دوست از جهان با خود چی میبری با خود چی میبری